Mahina ang signal ko. Dito na lang ako sa may hagdan. Good evening, good evening. Huwag kalimutan ang thumbs up. Ingay pa kasi dito, nanonood ng TV. Pasok, pasok. Chikahan tayo.